Günaydın Ada programına konuk olarak katılan UBP Lefkoşa Milletvekili adayı Ahmet Savaşan gündeme dair soruları yanıtladı ve daha çok ülke turizmine yönelik konuştu. Ulusal Birlik Partisi Lefkoşa Milletvekili adayı Ahmet Savaşan katıldığı Günaydın Ada programında daha çok ülke turizminden bahsetti ve ekonomiye olan katkılarına dikkat çekti. Tabii ki bugün turizm sizin de ifade ettiğiniz gibi ülkenin en önemli girdilerinin başında geliyor. Ben aslında turizmi, eğitimi turizm dışında tutmuyorum. Çünkü dünyada eğitim turizmi denen bir şey var. Biz de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde eğitim turizmini aslında iyi yapıyoruz. Ahmet Savaşan, siyasilerin, sorumluların yapılan yasalara harfiyen uymaları gerektiğinin altını çizdi konuşmasında. Biz siyasiler, ülkeyi yönetme iddiasında bulunan insanlar mutlaka yaptığımız, koyduğumuz kurallara ve tüzüklere veya yasalara harfiyen uymalıyız. Evet. Uymuyorsak da bunu halk takdirini gösterecek, uymayanlara cezalandıracak. Başka bir çaresi yoktur. Çünkü bir hayatımız daha yoktur. Tek bir hayatımız var. Sizin de tek hayatınız var, benim de tek hayatım var. Toplumda yaşayan her bireyin, her hayvanın bir hayatı var. Onun için her canlının. Onun için bizler bunu korumakla mükellefiz. Onun için güzel adımlar atıp güzel yasalar geçiriyoruz, tüzükler yapıyoruz. İnsanlar da bunu mutlaka esnetmeden uygulamalı. Eğitimcilerin eğitimi, bakın Haluk Bey, gerçekten dünyada en önemli konuların bir tanesi sadece ehliyet konusunda değil. Eğitimcilerin eğitimi denen bir konu var. Evet. Bu öğretmenlerden tutun da bütün alanlarda eğitimcilerin eğitimine eğitim bilimcileri kafa yoruyor. Ve onların bilginin geliştiği, dünyanın geliştiği öngörüsü ve gerçeğiyle devamlı sürdürülebilir bir eğitime tabi tutuluyor. Bizim baktığımızda en önemli sorunlarımızdan bir tanesi bu sürdürülebilirlik konusunu yakalayamamış olmamız. İşte bu önümüzdeki hükümetler döneminde gerek Ulusal Birlik Partili iktidarlarda gerekse de önümüzdeki dönemde nasıl şekillenirse şekillensin, mutlaka ve mutlaka toplumumuzda her konuda başta hayatımızı tehdit eden sağlık, eğitim, trafik, çevre konusunu biz hükümetlerden çıkarıp devlet politikası haline getirmek durumundayız ki insanımız bu ülkede sağlıkta, eğitimde ve hayatımızın pek çok birebir bizi etkileyen alanlarında birincisi güvende olsun, ikincisi de mutlu olabilsin.